Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasi sumahau sagom Kokchakpi Nungshibi tara suba tangkak amok puduna lakjari. Punna taminarasi. Chingnembagi wahay aduda ngakna amaga yengnaduna layri. Thiyam, chingnemba na hayrakliba wado yamna di sawningli. Adubu mimangdadi uthoktana layri. Thiyam na sangbo pumbado fatharakladuna. Ibungon haisibo aybu gyan amta tadrena he. Chinglemba nokfit tawraga mong handana makanda silai. Kaka, somayna tawani. Aiso yumda kaya lagdi. Akoy baba siso masakara son bani. Adugi sumathagda akoydi migi lawso amukta faw urakdri. Isagi khaktani urakliba. Aduna ngamda wumandi. Ibohol na marak amuk thalakladuna. Itaw, angang nang khangjadadan hayrini. Ay yumda phasana chatlaga wari sanagi. Ibohol gi wahay aduda Thiyam so maithong dunok fit tawraduna. Adudi aikoy amuk yawrage ko. Darka layrakadine paw adum hayro. Thiyam pocketagi card puthorakladuna ibohol da piramlaga makoy suhankre. Boriso gari da kakhalai leisnana gari manungda luktharaka layramba aduda ngakna. Nangna kari tawriba aduda? Kaishu tawdida. Nungsayam sabasida kong horaktana gari manungda layrambane. Oh, fare adudi. Chalasilaw. Somdana mapa machaso lambida chetna wari sana mayumda hanminarakli. Karino nang namo hayridubo. Nga na ipana phajana haykraba waduda ngasi na mo kaydawraba. Baba, ngasi aina labuklomgi lambi phawraga lakpada kakatombado thengni. Asi hayraduna pung kharagi mamangda thokiba wari pombado liraklami chinglemba. Chinglemba labuklomda makhongna tapli lakli machindaso isay ngangli. Nokfeta tawraga wangangbado pagjabani. Haifet luktaraga yengkhatpado fajabani. Kanano karino di khandringai. Wakal na sagatpadi ayokre. Fongdo ki kalita mogi wase. Fongdo panang dringai. Nungshiba na halure. Mabo pamjaba na halure. Maming sukhang dringai. Mabu aigi oye kalure. Tomba sa cycle thoraga kaiktil machadi ki halai. Chinglemba umududa cycle du khamladuna. Chinglemba natro. Chinglemba so isay do lefladuna. Aw kaka ay chinglemba ni. Yumda lairo ngarang laira ngasi lairo nangbo udaba koireda. Ngasi lakpani kaka. Baba na laktaba yade na haibadagi thabak amagi lakpani. Kaka di kaira chalubana. Kay thil da chalubani. Ado noi ba hairagane kay no madum ningsing lae. Ay mauna ningdana layramini. Kay matangino kaka. Baba di labuklom na chatkibaduda ay sulabok talakpani. Ay noi baba da wari amadi sana ningbani. Ado pare. Wari do nangondoy na hayram lagi. Tombagi wahay duda kangning na chinglembado tombodo onsilanduna. Kay wari no kaka. Somdaw wani ibungo. Aina uramba lausan charambado noi babada aina una hakibani. Ado adugi mapudo nangna saknaba ama yamna nungaitre. Aiko iso lawai ni haidana yam hantana sukhali. Tawriba makhaidi harauba. Adugane tawdragana aikoi bu phatte haiba. Moi sargi hangnabido tawraklibani ne hei. Aiga sungahando nungai na khidredana. Adudi kaka ai somta chalukigi. Babaga warimda sanarukigi. Ibohol machanupa na liriba warido muna taraba matungda. Oh, pare dudi. Itaw tumba na hayrakpaduda uge na kalubani. Haujik itaw na hayraiba wasidadi tokla sisi. Pare. Adudi chalo. Mang taro. Yumda chanaba tawra sisi. Ibohol chana wa makamuk tarai. Ibunga ngasidi nang sida layro. Hayeng oina halo. Yumda kuire chaka charak tabado. Aikoy puna chak chaminadaba su kuire ko. Hoy baba. Nangbo nathandaga lakpro. Laktida baba. Jos ka lai. Pare adudi.
ꯐꯥꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒꯅꯦ ꯊꯣꯡꯅꯁꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯥꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯕꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯝꯕꯦꯗꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯖꯥꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯍꯥꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯜꯗꯒ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨꯗꯣ ꯑꯁ ꯆꯥꯏꯍꯦ ꯆꯥꯏꯅꯤꯁ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦ ꯂꯚ ꯁꯣ ꯕ꯭ꯌꯨꯇꯤꯐꯨꯜꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣ ꯍꯨꯇꯤꯌꯥꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯧꯅꯒ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨꯒ ꯊꯨꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯧꯔꯨꯔꯗꯨꯅ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯜꯂꯗꯣꯏꯔꯣ ꯅꯆꯦꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯜꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯆꯦꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯔꯛꯇꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯦꯛ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦ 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 ꯑꯕꯦꯗꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯥꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯂ ꯆꯦ ꯌꯥꯏ ꯅꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎꯒ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯕꯦꯗꯣ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅꯒ ꯆꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕꯗꯒ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯃꯪꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯪꯂꯤꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯪꯅꯣ ꯃꯪꯁꯨ ꯃꯪꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯃꯦꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯜꯗꯗꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯃꯔꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯐꯅꯤ ꯃꯦꯝ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯗꯥꯗꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯍꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯏꯁ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯁꯣꯔ ꯁꯦꯝꯗ ꯍꯣꯟꯈꯤꯒꯦ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯃꯔꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯖꯦꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯅꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤꯕꯀꯣ ꯊꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯕꯛ ꯀꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯃꯦ ꯀꯃꯤꯟ ꯃꯦꯝ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯈꯨꯝꯗꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯔ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯔ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯦꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯍꯥ ꯍꯩ ꯃꯇꯥꯖꯤ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯃꯔ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯦꯝ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯤꯌꯔꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯗ ꯁꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯔ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯣꯜꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯂꯥꯏꯒꯅꯤ
Ngahak tumina muk leiraga. Ngasay ay kanda lagla kawangang lambuto kanano. Kaday jakre. Hanglagli ba wahang ado madi pakat panalawiri. Mariga do tali tawraduna. Jinglemba madi suti lawkri. Gug haujik. Oh. Wakal dura sukhalli. Kishuli taba mana ingon shitraba. Fai. Asumna khalladuna wa makha mutare e khonjel kanla. Noi nei se kari no khige. Thabak tawraga leirambani khonjel kanna hairakpaduda iraili ma pakhatna. Thoi tapna hayu. Mamanabina hairakliba du tade. Hana kalambadagi amuk hena kan khalladuna phambadagi haugallaklaga wa makha dum tasilakli. Karige Kaigino mana ko si tawrisiba kana ge ayaba lawrga chatkibano ba ha kana chakhe Magi maong aduda amar mihundu sudre Masando pakhat pahet mandana mamai du so humang bang karakli Tapna mem Jos ka jinglim ba chatkibani Kadai chat haram ge mem Wa makata gi tawringaida marak amuk thachin la e Fare Hayang makui ani heglak paga aigi gari changhalo thokru salo Phani me Amar thuna thoki mapande heg yobaga sorsang na hondokli pocket ta yawriba rumal aduna mamai du dei thokli machin du ta so tapna soli si thoklani se khanglabani ba khunchi shu jari basi makhut tuna mathabak du da thamna duna mihunang du kadai chatkhage halo mihunang ba halo ne Hayang se kari thoklaga da ba tammangamdi Laibak thida ko jinglemba jos noi ani se Namidangi matamni Sangoi de jos amadi jinglemba famna duna ensang thongli Ngasi de am harawi he Hayang di kap toira khangde bo Jinglemba ensang mahi hijin dura jos ki wadu ta dana ona teina ba wa oini ngangle e Ngasai mapa macha do onthok na phuning khre da ko Ngakni yingle e jos anduka hangle e Aduna kay haiba kay shumai de Ado ngasay no pido khangum dawida Insang otna chinglim ba sukhumjila e Kanay no pinay sa Ngasay gengo na pesa pirak pa no pido Marks upaso masap to khangum dawi haiba Adoy no pido nanga koy na ba no pido ihamali da Chinglim ba di Jos na hairak liba wado kariso na chungdana Man ba nate mane Nang di kamay khang di ba? Koy na rise, nang ganate, ay gani. Hoy mi, ay ganate, ado nang bukari faw ge. Ay na kari faw dori ge. Nungay taba faw brahay ba nida? Chinglay ba ensang na, tawa da magsada na. Koy sukan de, ana taba mayam na risi de. Nungay taba karadang wari su faw da ba? Faw de, ay na makoy risi de, bitkiwani. Mana to pa koy bada ay nakauta yang gadaw ba nupada na de. Mana to so ato pa mayama malay ay so mayama mo koy risde. Ibo nang say kadi ni sarak pa na khang de. Nang nahira ba na pikujing say hekta yara iba. Kari no ba mengnet kay ang brahay ba nida. Oh mengnet kara yarok pa dyan. Ado ay na pa manupi din amta yaw dida ay na koy rishe wakal nungay na bangag tani. Yari ka dorge ngaglo no isang lawr chalo. Chinglemba na kompak tu piri Jos ay singdo lawraga ensang mahi hamli Jos wa makha muktare e Ado ibungo nang busarak pala isay ay masak ontong na khangin kreda ko Khanglaga kari tawga habano ha Manna pigi tawba Kay mana Kamfoy manara lara Yandiya manara kainom pigi tawwa ni Yari he wat thi di ba ko ensang salor imung na pushila silaw Horen jak tu tok lagane khadang do punna thada minersi iseni bungo Insang do manung do pusila duna mayam ikoi na jak jana imbo holnan jos de ying le duna wa makhatare e Icha bo haw traban hey icha cha de da Ahawe baba ahan bada sum tabli jarga mayama mu jarak dine ko na Ibem halna Ibungo handak dina chase hostel le helaroge Koi da lay ba? Nabungi da layro. Chapam thakpam phau pa nang amatta khanglam laroy. Aduna ne na jalse nang ngalay minaro. Hoy,
ꯑꯗꯣꯏꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟꯀꯟꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯣ ꯍꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯄꯦꯜꯂꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯍꯦꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ 2 days ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯔꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯧꯅꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏ ꯃꯤꯅꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯛꯂꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯕꯣꯔꯤꯁꯁꯨ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯅ ꯃꯦꯝ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯁꯥꯏꯟ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯐꯥꯏꯜꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯐꯥꯏꯜꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯗꯨꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯗꯣ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯒꯨꯂꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯅꯦꯍꯦ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯤꯌꯣꯂꯦ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯂꯞ ꯂꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯐꯅꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ 3-4ꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯠꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯍꯦ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯗꯣ ꯍꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯒꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯒ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯗ꯭ꯔꯣꯋꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯖꯣꯁꯀ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯁꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯒꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯈꯩꯕꯗꯧꯅ ꯅꯤꯛꯂꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯊꯦꯡꯂ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯀꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯤꯔꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯕ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯊꯕꯛꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯤꯛꯂꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯂꯨꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ
Wari sana sanadana makhoi aniso mayum changlamdabi thabak mafamda lakle. Thubi sanagi gari leiramba aduda Josti pakhatpada yadre. Chingnembadi kari sona chungdana kari du khamlaga kumtharae. Jos thuna dress hongladuna thoglakladuna thabaktu tawri. Makhoi ani laklabada Amar thuna chingnembagi manakta chensilae. Kaino nangna pakana chensilaiduna. Kokchakpi lauri nang lawana hayubani. Oh, adugi ore. Josti magi thabak tawramlani. Amar Josti manakta changsalae mana hairakpa waduda Josti pakhatpada yadre. Jos chingnembagi manakta lakladuna makhoi ani punna thubi sanana leiriba kaduda changsilae. Thongjalda lefladuna. Ma'am, may I come in? Thubi sana kumde makhoi ani so magi mamangda lefladuna leiri. Thubi sana wahai amata haidana mana tawriba thabaktu dumuk tawri. Pung amadi fari magi maong aduda chinglembadi sangungbana loire. Magi machingdu lakladuna khon kanlab. Nangise mi usitriba haidunine. Jos mana hairakpa waduda kangpre kangi. Kara pakhatnaga leire amuka hena pakhatkre. Pakhatkibana wahi amata haiba phawa ngamdre. Wakhalduda sukhanle. Karino simi sinam kokchakpi sila hairisibo. Aina somde isase dikpada yadre. Jos tapna chinglembagi furita haifet pairaduna leire. Jos na tawraklibadu khangdaba makhai wa makha muk tarakli. Kay wano haidiba thunairo ekoi simidem nate. Thubi sana amukaso wa mata haidana mana tawgadaba thabakdo adumak tawri. Chingnemba sauna table aduda kanna makuttu thaduna. Nangi se music triba haidura. Table da tharakpaduda ngasaidage mathau tawraga leirambado lepladuna chingnemba da ngakna mamit laukthokduna yenglae.